Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. Una go see the video wey una dey see, wey una go dey see for background right here. This girl wey una dey see for here na Queen. Una know Queen, Queen wey e born for Lord Lamba. Okay, now this woman wey you see say e hug Queen now, e come peck am for mouth. This woman na the mother-in-law to be, okay, which is the new guy wey e propose to this girl wey Lord Lamba no marry. So the new fiancé now, the mama na e peck this girl like this for mouth. I go explain to una, make una watch this video till the end in a way wey una go understand. So you go say, okay, why e kiss am? Make I explain. Lord Lamba, before Lord Lamba see Queen, Queen don first get boyfriend before, and the boyfriend wey Queen get before na im be this boy wey propose to am so. So dem come dey date. Along the line, wetin make dem separate that time before Queen come go meet, before e come see Lord Lamba, na the guy fault. And during the time, according to the news, when this Queen fiancé dey date Queen back then, this fiancé mama love Queen so much. That time Queen never born for anybody o. Okay guys, this woman love Queen so much, but unfortunately, e come get to where e get to. The son, na him also do something wey e cut this relationship. And this him mama wey e hug Queen so, wey e peck Queen so, feel so bad at that time, you know. So she feel bad say the pikin and this girl wey she love so much, dem no dey again. But the woman no need to, you know, you no go force your son make e follow woman wey no, you know. As the boy na him bring the girl come, the mama come like the girl. Mama don fall in love with the girl finish. Na the boy, the relationship no come work. Queen go her own. This guy wey e propose to her na go him own. So na him come take go meet Lord Lamba. Una know say as e meet Lord Lamba, born for that one, Lord Lamba for marry am o, but Lord Lamba mama wey dem bring for village, you know say dem come from very poor home. But glory be to God, Lord Lamba come dey do skit, dey do all these skits, so e come make am through online, come become a rich guy right now. So the mama say nobody go come the life of his son, because he no want any woman wey dey come. The mama of Lord Lamba assume say na pikin money dem wan come chop, so she just sit down for the boy mansion for there. So when Queen born for Lord Lamba, the mama say no go touch the pikin. Mama Lord Lamba say, I no go touch this pikin until you bring DNA test. You wan come chop my pikin money, you wan come use pikin trap my pikin down. This girl come suffer go do DNA, dem come bring her come, e come be say how many percent na the son na him get pikin before this Lord Lamba mama come agree to carry this pikin. So na this one now dem say dem wan give the pikin to make e dey take care of. So that one aside, make I talk about this peck wey we see for this video wey just dey go viral right now. So una know say Lord Lamba no come marry Queen again, and Queen ex-boyfriend wey e come propose to Queen right now come reconcile with Queen, and the mama come dey happy say, wow, you know say that time I love this girl, I still love her till now, I love that girl so much, she's so nice, she's so this, she's so that, you know, na happy soul and all that. So the mama of this fiancé now come dey happy. Since when this his son take go reconcile with his ex-girlfriend wey come be baby mama to Lord Lamba right now, the woman never see the girl. So dem come comot, come go greet her now. Based on this fiancé now, the one wey propose to Queen right now, wey wan marry Queen now, based on the mama know the girl before, as dem come go greet her, the woman was so happy to see Queen again. E think say e pikin and her no fit reconcile again. So the woman come hug her. That excitement, the woman come peck Queen for mouth. Na im people don dey run up and down. E no normal o. Hey, e no normal o. How mother-in-law to be go just peck you for mouth? How mother, which kind something be that? Una be blah, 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 blah. If you go Instagram, just go and read comment, you go see all this thing wey I dey talk so. So na me I see the video. I don see this video since then o. I no wan just talk about am because I think some people don dey lose, they don dey lose their sense of reasoning right now. Some people are not thinking right. Some people are just, you know, I don't know how I go take talk am. But I see say the thing dey draw for ground, dey draw for ground. That's okay. Make I bring her come here, come explain her to una. I hope una understand now. This woman for this video, wey e hug this girl, wey e hug, na she be mother-in-law to be. They never marry Queen right now. Una dey understand? Because say the son don first dey date am before, the excitement, the woman come hold am, come squeeze am later, come peck am, which is, I think, I find normal. It's just love, all love. So why una come dey drag this matter dey go where this matter no know now? Why una come dey say, how can a mother-in-law to be peck you in your mouth? It's not right, it's not proper. Oh, look, that Instagram, I think una own is just too much. To be honest, with all the wahala wey full Nigeria, na who do this one well, who no, na una dey see for Instagram. And Tinubu dey carry una dey go where una no know. Una just gather head for one place, dey bash somebody. Okay, Lord Laba now in the other side, the mama no wan use eye see the girl. Not even the pikin. Na the pikin now wey dem dey say, make bring am o. Dem no wan make carry their pikin go marry another man o. That no be hypocrite mama. You see, that's why many of these mothers wey poor, poverty stinking ones like this, what is it called? Lord Laba mama. Dem dey be careful because this one na, I no know, go ask for translator. Ivieso Amiwa, na dem dey call them. You see as the woman just sit down for that mansion, say, "My pikin no go marry o. Hey, hey, oh. Una wan use pikin trap my pikin. You wan use pikin trap am o." You see am, na so e go do am follow Lord Laba. Lord Laba go celebrate 50 years. Whereas she born at the age when some of them dey 20, some of them dey 19. This mother so, na im dem take born. But dem go get pikin over 41, 42. Dem go say, "No, it's too early to born o. Wetin you wan born for?" You dey get the gist? So now, come back again to this Lord Laba baby mama and mother-in-law to be. She's not a mother-in-law yet, but she's a mother-in-law to be. Once his son married to this queen now, they go be mother-in-law and daughter-in-law. So you wey dey watch this video right now, these two people wey you see, who you go choose? And this peck wey this woman give pikin, girl wey pikin wan marry, no be say e just see the girl now now o. This woman don first know the girl when the pikin dey friend am, when the girl never born for anybody that time. She don first know the girl. So it has been long, you know. So now for her to see the girl again, say, "Ah, finally my pikin wan marry her now o. Now she wan belong to my pikin finally." And the woman hug the girl and peck the girl. Why una come dey cry? Abeg, make una judge this matter. Which one you like for the two mama so? Mama Lord Laba wey e drive pikin wey dem new born from Kpeku say, "I need DNA," and dem come go give am before e decide to touch pikin. That one wey still say you no fit marry now, then any woman you marry now dey come for money. In as much the girl is not poor as well. Okay, so he say no dey gree with this one wey dey happy for a pikin to marry, and she also love this girl because she know the girl when the girl young that time, when dem dey younger, when the pikin dey date her back then. As she hug this girl, peck her for mouth. Which one you think say e be angel for inside? E get heart of gold, good spirit person, good woman who go make good mother-in-law for these two people? I just ask question. Drop your comment under the comment section. Or which of the mother-in-law you go like to get for the both of them? Mama Lord Laba or the mother-in-law to be now, this fiancée, the mama wey peck the pikin wife to be for mouth? Which one you go like to choose? Drop your comment under the comment section below. My name remain Jama First Lady. Like, subscribe, and stay blessed. Bye.